Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туннэ вераськыны ӵектӥсько видеоискусство сярысь, шонергес вераса, удмурт видео сярысь. Татын уго соку ик юан кылдэ: со видеоез шуыны луэ-а искусство? Та юанэ сёто туннэ куноослы «Малы ке шуоно» программаын. Студияз Анатолий Дворяков. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Никита Ильин. Здравствуйте. Ӟечбуресь. Но Денис Корнилов. Ӟечбуресь. Умоесь. Нырысетӥ ик юан. Вот тани, кызьы малпаськоды, удмурт кылын лэсьтӥськись видео, сое вообще шуыны луоз-а искусство? Пыртыны луоз-а искусство сыӵе аре? Удмурт, шуом, клипъёсты, удмурт фильмъёсты, вообще мар лэсьтӥське удмурт кылын видео амалэн? Ну, ещё быгатыны, наверно, кулэ ӧвӧл удмуртсэ гинэ. Вань мар лэсьтӥське телевидениын, шуом. Ну, уг вера ни отын формаоссэ, прямой эфир, документальный яке клипъёс, ваньзэ вераны луэ, что со искусство. Любое искусство, оно сталкивается с определёнными проблемами, и мы не исключением в том числе. И можно петь дифирамбы, но всё-таки нужно стремиться к лучшему, переступая через эти проблемы, решая их. Какие проблемы? Достигая лучшего качества. В первую очередь, это нехватка профессиональных кадров. То есть я, например, хорошо умею снимать, я знаю, как это сделать с точки зрения техники, но я не режиссёр-постановщик. У меня нет хорошего сценариста, который может придумать интересный сценарий, да, и правильно его поставить вместе с режиссёром. Не хватает техники, то есть техника очень дорого стоит у нас сейчас, профессиональная техника хорошая, мы её берём в аренду, чтобы хоть как-то снизить цену на производство того же самого удмуртского клипа. Вот, это основные проблемы. Денис, тон вуылӥд Эстоние, отын вал финн-угор фильмъёсъя нырысетӥ фестиваль. Кыӵе ужъёсын тон ветлӥд, кыӵе дунъет басьтӥд ужъёсыдлы? Ну, мон ветлӥ, вань киноосты отчы нуи, то есть кудъёсыз мынам вань, потому что со нырысетӥ фестиваль вал, и соос сыӵе ограничениез ӧй вал, кыӵе аре потэмын кино, можно вал котькуд аре потэмзэ нуыны. Собере тӥни «Крутой пуныез» но нуи, кудӥз нырысетӥез вал. И али последниез тоже «Геракл», кудӥз потӥз. Тӥни со таосты больше всего дунъязы отын. Но «Гераклэз» ещё нимысьтыз сыӵе висъязы. Спецприз жюри. Малпасько, учкисьёсмылы ӵектом тодматскыны со фильмен кӧня ке люкетэныз. Бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Учкисько мон, учкисько, парень-ды мон ветлӥсько. Учкисько мон пиялаез, пиялаез учкисько. Ведраен мон ветлӥсько, нош мынам сюлэмам, мынам сюлэмам. Уд ветлэ паренёкез, уд ветлэ паренёкез. Мон ветло, шумпотыса ветло. Уд валаськы тӥ сое, уд валаськы тӥ сое. Васькем сюлмез быргытӥськоды, уд валаськы тӥ сое. Мон нюлэс доры пыри, пыри, нош бӧрдӥ, нош бӧрдӥ. Учкы мыным, учкы мыным, учкы, миськем сюлэмме. Мон шурлы вуэ пыри, пырисько, весь пырисько. Али но пыро мон, верай, али но пыро. Тӥ уд валаськы мусоосы, уд валаськы мусоосы. Туж пӧртэм мылкыдъёсты бугыртэ, шуом, бӧрдэмез но поттэ, паймытэ но, ну, вообще, туж пӧртэм мылкыдъёс. Кызьы тынад мылкыдыд кылдӥз со фильм бордын ужаны, шуом, и кӧня тон сое лэсьтӥд? Ну, сое лэсьтӥ, дыр, кытын ке одӥг ар, ну, снимать тылӥ. Ну, собере, ну, мылкыд кылдӥз ку. Тодӥсько, кызьы кылдӥз, просто возьматэм потӥз, что адямиослэсь проблемаоссы, То есть со не просто так юэ, ваньмыз кызьы кожало. На самом деле, Денису очень повезло с главным героем. У меня вопрос, как ты нашёл такого яркого персонажа? А он из нашей деревни просто. Поэтому. Потому что одна из составляющих успешного кино — это яркий персонаж, тем более документального кино. И я думаю, что за счёт этого фильм получился интересным, ярким и понятным любому человеку, вне зависимости от языка. И мынам верам потэ, мон тани туж вожъяськисько пиослы, малы ке шуоно, соос, мон телевидениын ужась, озьы верасько, малы ке шуоно, соос рамкаын ӧвӧл, шуом, тани ар снимать-то соос, и лэсьто фильм асьсэлы. Куке аслыд лэсьтӥськод, куке аслыд со фильм кельше, со, кызьы шуоно, вӧлме зрительёслы но, со аслыд кельшиз ке, со зрительлы но кельшоз. Вот, милям тани, жаляса верано, да, ми рамкаосын пыртэмын, милям вань нуналъёс, ку сётыны кулэ со передачаез эфире. И соин секытгес. Тоже тани фестивальёсы ветлӥськод, юаськод, ну, сколько фильм делал? Ну, 2 года, год. Со 30 минут фильм лэсьтэмын быдэс ар, кык ар, а ми сое лэсьтӥськом арня куспын. Вот. А вот тани мынам Денислы юан сётэме потэ. Денис, тон тани ужаськод, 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 мон со ужъёстэ тоже адӟи, тани что со «Чумер сиён», «Один день с поющим народом», ну, трос пумо тынад ужъёсыд. Вот тани Гераклыд. И соосты адӟон понна звонитыны кулэ тыныд. Яке мон уг тодӥськы, мон понна или ютубысь утчаськыны. Но видишь, опять ютуб мон понна со сыӵе жаг куян инты кадь. Пока отысь мае ке но шедьтод, сомында дыр быдтыны кулэ. Ой, мон уг тодӥськы, та, может, оло нош кылдытоно со ВКонтактеын кыӵе ке но страничка, кытын выль видео куштэмын луоз, и кинлэн мылкыдыз вань, тодматскыны мед быгатоз соин. Мон соин тоже соглаш. Снимать тӥсьёс трос, кинлэн ке но уродгес пӧрме, кинлэн ке но умойгес, но кулэ сыӵе инты, кытчы быгатозы ваньмыз сое куяны видеосэс. Ог-огзылэсь учкыны, ог-огзылэсь дышетскыны, со одно ик кулэ. Малы ке шуоно, тани ми телевидениын со фильмъёсты ваньзэ возьматыны ум быгатӥське. Кудзэ ке но воксё возьматыны уг яра. Но со фильм, кудзэ возьматыны уг яра, но со туж кельше учкисьёслы, и кудзэ интернетэ пырыса можно учкыны. Вот тани, Никита, тон ас мылкыд карод меда, озьы кызьы Денис снимайтэ, озьы ик тон но снимайтӥськод со клипъёсты, шуом, мон фильмед тынад вань на, «Шкаф» нимаське но со удмурт кылын, но ӟуч кылын. Вот, ну, тон тоже ас мылкыд карод меда. Вот тӥни со монэ паймытэ, со искусство шуиськом ке, видеоискусство шуиськом ке, со всё равно художник, то есть как бы вот художник только камераен. Со мар, со аслад, вот тынад мылкыдыд пушкыд куре, мар со? Ну, наверное, да. То есть я что-то хочу донести до зрителя, что-то своё личное, какой-то свой личный опыт передать своими работами. И поэтому даже в удмуртские клипы стараюсь привнести какую-то другую историю, в отличие от самой песни, да, на которую снимается клип, чтобы смыслов было ещё больше. Чтобы зритель, который посмотрит это видео, фильм, клип, неважно, мог что-то вынести для себя, оставить для себя. Какой-то мой, возможно, опыт, не знаю. Татын, наверное, тоже учкыны кулэ люкетсэ, оло нош берпуметӥ клипедлэсь, бӧрысь азьланьтом вераськоммес. Бабыля, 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 шыпытак со лулэз чепылля. Сяськае тон зарни унябей, сяськае тон зарни унябей. Бабыля, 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 бабыля. Бабыля, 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 эмдурам со монэ чупалля. Бабыльӟо огшоры верамлэсь, огшоры, огшоры кылъёслэсь. Бабыля, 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 бабыля. Мынам ар юаме тани потэ. Сыӵе одӥг адями шуэ: Малы турттӥськонэз, удмуртъёс сое так но сиёзы, видеопроект, продуктэз, шуом, нош ӟучъёслы удмуртэз тунсыко ӧвӧл. Тӥни та верамлы мар тӥ верасалды? Вань сыӵе адямиос, кудъёсыз озьы верало. Вань сыӵе адямиос, кудъёсыз озьы лэсьто. Шуом, кырӟанъёс озьы гожто, снимать озьы, озьы сыӵе мылкыдын. Ну, конечно, озьы ужаны уг яра. Кыӵе уж, сыӵе ик дыр мнение, мон малпасько. То есть удмуртъёслэн но вань ӟуч киноос, уз кельшы. Ӟучъёслэн но вань удмуртъёсыз, уз кельшы, малпасько. Ну, в большинстве случаев так оно и происходит на самом деле сейчас. И даже в моей практике зачастую приходится пользоваться этим принципом, как бы ни было стыдно сейчас в этом признаться, потому что на всё нужны деньги, чтобы сделать качественно, чтобы понравилось и удмуртам, и русским. Русским не нравится, потому что качество удмуртского не совсем соответствует, а выбор при этом у русского человека шире, потому что он может выбирать и зарубежные клипы смотреть, может и русские клипы, и удмуртские. Но удмуртские отстают по качеству. По качеству отстают, потому что нет хорошего финансирования, нет хороших специалистов. Тани, шуом, али фестивальёсы ветлӥськод, ну, мукет регионъёсы. Отын вань союз художников, вань союз писателей, вань ӵемысь регионъёсын вань союз кинематографистов. Кытын огазе ужало, соос тодо, кин мар лэсьтэ, кытын ортчо со ик курсъёс, лыктыны быгато адямиос, мукет карисьёс. И со адямиос, кудъёсыз лэсьто документальный фильмъёс, шуом, соос ортчыто лекциос, ортчыто мастер-классъёс, но со вань союз кинематографистов. Асьмелэн татын Удмуртиын ӧвӧл. Ну, малпасько, тоже, наверно, кылдытыны кулэ. И со луыса кыӵе ке но, может, будонэз луоз та ласянь. А нош тани учке, а мар малпаськоды тӥни та пумысен? Таӵе мылкыд мынам кылдэ, ужаськод, ужаськод, тани, шуом, тани лэсьтӥськод, лэсьтӥськод кыӵе ке продукт, видеопродукт. Неважно, мар со, фильм, клип, отын кыӵе ке но арт-видео, шуом. Ну, неважно, любой видеоматериал. И дунъет сётӥсьёс, ну, шуом, или вообще нокин но номыр но уз вера. Яке веразы ке, уродгес ик вералозы. Но если со, шуом, со темаез басьтыса ик лэсьто ке, шуом, федеральный каналъёсын, яке палэнысь лыктэм адямиос татын асьме дорын, со сыӵе бадӟым информационный повод луэ. То есть и отын мон малпасько, что оло нош ӵемысь ӟечлыкез оло улынгес луэ, но вот со настолько, ӟучен вераса, распиаренный луэ ваньмыз. Мар шуоды та пумысен? Ну, со на подсознательном уровне, мон малпасько, уже. Со сразу малпало, со сыӵе крутой режиссёр, солэн ужез но сыӵе луоз шуыса. Даже ужзэс ке валало, но соослэн уже на подсознательном валало, со умой режиссёр, солэн всё равно, то есть, со уж умой, то есть, луоз всё равно. А ӵемысь луэ тазьы, что соос, допустим, лыкто снимать карыны, и соос одӥг со мае ке но адӟо мукет сямен, и сое соос лэсьто, ну, та пасьта сенсация выллем. Тоже кыӵе ке но фильмез учки, уг тодӥськы, кыӵе канал, но лэсьтэмын вал шаманъёс сярысь. Ну, со, кызьы шуоно, выжыкыл яке, ну, в общем, мукет сямен берыктэмын. И отын сомында комментариос, вот, туж умой фильм пӧрмемын, кызьы озьы, а удмуртъёс ик гожъяло, ми вообще учким но паймим, оказывается, вот тазьы тани луэ. Удмуртъёслэн но шаманъёссы вылӥллям. Вот озьы. Удмуртъёс вдруг тодӥзы со сярысь. Никита, тон мар малпаськод? Я на самом деле не знаю, что ответить на этот вопрос. Ну, так оно на самом деле и обстоит. Обстоят так дела. Не знаю. Просто вераны кулэ, ми тани потаськом фестивальёсы, конкурсъёсы и возьматӥськом асьме фильмъёсты, фильмъёсты удмуртъёс сярысь, кудъёсыз ӵемысь туж вылӥ дунъямын луо. Со адямиос, кудъёсыз, шуом, жюриын пуко, кудъёсыз ужало федеральный каналъёсын, режиссёръёс яке академикъёс, профессоръёс, кудъёсыз дышето университетъёсын, соос паймо, малы сыӵе фильмъёс уг возьматӥсько федеральный каналын. И паймо просто, ну, кызьы шуоно, ӟуч сямен вераса, уровеньлы. Лэсьто. Мон ӧй верасал, что милям уродгес шуыса фильмъёс лэсьтэмын федеральный каналъёсын. Милям вань фильмъёс, кудъёсыз туж учкымонэсь. Ну, вераны уг лу, ваньмыз умой пӧрме шуыса, кудӥз ке но уродгес, кудӥз ке но умойгес пӧрме. Туж бадӟым тау тӥледлы лыктэмды понна, гань-гань номыр пуштросо вераськон понна. Тау. Лэсьтэм ужез курланы туж капчи. Берло дыре ӵемысь курлало учкытэк но, ӟуч сямен вераса, претензиос туж трос. Кулэ-а соос, малпасько, ӧвӧл, уг тырмы дунъет, радызъя пыр-поч верамъёс, шараям мылкыдъёс. Ватсаса. Оло, куарусён толэзьысен Йӧскалык театрын «Мынам Удмуртие» телеканалысь тужгес но тунсыко проектъёсты, фильмъёсты возьматон радъяськоз. Нырысь ик возьматэмын луоз «По соседству мы живём» проект. Малпасько, тунсыко пӧрмыны кулэ. Мукетыз куректытэ. Учкисьёс луозы-а? Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.